Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku Area 43, Sector 3, pafupi ndi Area 43 sana, moyang'anizana ndi Thokozani Private School. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. Durante ni programu inanso ya Gwede pompano pa Mibawa television pamene tuli makhalu kamba nkhani zikulu kugwedeza kodi mdziko muno mukuchitika zotani. Lero lachinayi muli ndine Tiwonge Nyirenda ndi nzanga apa Steve Kondobanda. Moyo wabwino. Moyo wabwino. Tiyamike Yehova. Waliva tsiku lina labwino kwambiri. Mtendere kani mavuto timona faja moyo. Kwa basi. Moyo wabwino kwambiri. Ati munane natu ma prophet. Ajinyengo. Timakamba za ma prophet ajinyengo. Tinakamba kuti ma prophet abwino. Amene ndibe nawo vuto. Omwe amathandiza anthu kumachiritsa ndi muzoona omwe alachulungama. Ndeko achuluka chinyengo omwe fiti madana nawo ngachinyengo amene akuononga zinthu za anthu ndikunamiza anthu akusokoneza mabanja anthu kutenga ndalama za anthu kumango akolola basi ndi anthu amangopereka mu dzina la Mulungu. Mulungu andiuza kuti chakuti perekani mwakuti sizimaina kutero kwa basi. Tiyambe programu ya tsiku la lero. Apolisi ndithu anakaenda kwa Msundwe. Nkani mene mutipo chani? Malawi Police Service ndi MDF sikoyamba Malawi Police Service kugwira ntchito ndi Malawi Defense Force. Pakakhala kuti mukafufuku wawo intero yawo ikwauza zinthu zina zokhuza nkhani ya chitetezo. So pa nkhani imene pali zinthu ziwiri. Pali chitetezo pali ndale. So kwa Msundwe ni malo amene anadziwika kwambiri zaka za ma 2018, 2019, 2020 makamaka nkhani nthamwe kumachitika mademo otsutsana ndi nkhani ya chisankho cha 2019 ndikomweno kumadziwika kuti kwa Msundwe kumachokera nyamata ambiri. Msundwe Barracks angazipasa kuti Msundwe Barracks kunali kumalo kokuti azipani zina kuti apite nkovuta. Nthawi ina kunachitikapo kuti mpakana wa polisi anapedwa. Zimamveka kuti amayi ena anagwiridwa kumeneko. Nkhani inafufuzidwa ndithu mpakana analandira apolisi I think ankatu ya kuchita kafukufuku mpakana analandira ma compensation kumeneko. So muzaka 5 kumeneko kwa Msundweko kumatchuka ngati kuti kwa Malawi Congress Party. Anthu akamazitenga kuti ife kwa Msundwe asamakuyang'ana ngati koma kulazi pano zosiyana koma no chipani chomwe chimaoneka kuti chikubeba kwambiri ndi kumeneko. So anyamata ambiri amene mumaona Congress amakhala kuti ambiri ndochoka kutiko kwa Msundweko. Kumamveka so kuti anyamata ena nthameneyo mphekesera chabe komano umbono wenweni palibepo kuti anakaphunzira ku ntchito sopena pakithanake kuntakataka za usilikali komano ena manuli amakhala anthu amakhangata kugwira ntchito ya chitetezo ku State House amene azwebe mu basic ena ndi ena. So pa zaka 5 mezizi kwa Msundweko kwakhalabe kuti kuli kwa Msundwe. So kudzera mukafufuku wawo apolisiwa anapita kukafufuza zinthu zina kumeneko pa chitetezo. Kumeneko komwe amangako at 14 muna 13 my mods pomwe amaona ati ma criminal networks kafufuku wawo zomwe amauza ambiwa khuzidwa ndi kupanga smuggle katundu kupezeka ndi katundu opanda mapepala. So katundu wina amulanda ali m'manja mwa polisi kuti afufuze za nkhani imeneyi. So ngati zinatsata malamulo palibepo cholakwika mbali yachani ya security yofuna kulimbikitsa. Chomwe chimachitika kumbali ya security ndikuti ichi ndi chitsanzo chabe mukamaona m'maiko ena ngati mene kumakhalira ku Nigeria kuja
mukamva magulu ngati Boko Haram, mwina mukamva magulu a Shabab ku Somalia kumeneko, mukamva magulu a china Janjaweed kandi ku Sudan, mukamva magulu a Al-Qaeda. Sanangoyamba magulu aja kungofikira pofika kukhala gulu ayi. Anayamba nditi magulu a Chinyamata tomwe timaopseza anthu, tomwe timazitenga kuti tikugena mphamvu, mwina pothandiza andale ena ake. Timakhala timagangi tomwe tili mmadera. For exercise iyi sikuyenera kuchitika kwa Msundwe kokha, ikuyenera kuti ichitike maboma onse. Mmadera amu muli magangi a Chinyamata amene amavutitsa kuopsa anthu nkumaopa, even na polisi kuti apiteko kumakhala kumatani kumaopa. Famu kasamva dera lena keti kuzitchula kuti ife chakuti kuno timapanga chakuti ndekuti pang'ono tikupanga kagulu ka uchigawenga kamene kazativutitse kutsogoloko. Ndemafunikano kuti MTF ndi polisi ija ipite. Chomwe ndikuyambira chinhu chakuti madera magulu ngati amene wawa ngati sitiyasaka kapena kuwapanga disamu zida zomwe ali nazo, chifukwa kamwina ali ndi dziko anje ali ndi chani adzakhala opsa mawa. Dziko lino chomwe chimachitika chomwe chilipo nchokuti mukumamva kuti tili nkhani ya migodi. Ena apa pakupezeka golide kuliyongwe komwe kukasiya kupezeka zinthu zokuti pa dziko lapansi pano palibepo ndife tokha. So anthu ena amene akhozofuna kusokoneza dziko lino amatha kupita kukapeza Chinyamata amene ajawa ndikuwapasa zida kuyambisa chipolowe mdziko. Kuwatuma amene ajawa. So kumbali ya chitetezo zimakhala zotani? Ndizosaloledwa. Anthu aja amene akuti timagunga tamene tititese. Chifukwa wina wake contract jasana wine. Kwa miyala ija kuifuna. Boma laika malamulo opsa kwambiri mina pankhani yokhuza mmene panakunena kuti ayi mina mineral zathu samatulutse kale. Ena ake sizikuwasangalatsa. Akhoza kuona kuti kudera kulilongweko gulu la dera lomwe limavuta ndiliti. Ndikubwera ndichondikuyapse ngati kudera sikuja ndi mmene zinakhalira. Kona ati magulu kodi Mungu timavuta ndititi kuti panga atimeti chani tasipanga ndi chakuti. So ngatifuna dziko labwino. So zomwe anachita MTF ndi Malawi police panabe pochola kwika ngati anapita ndi ngati yani not passion komano chinthu cheni chonena kuti akufuna akapezedi chokhuza nkhani cholinga chokuti akapezedi kuti nkhani ya chitetezo ikutani ndifake na wadani amana. Koma ngati patakhale wandalo ina komani yayi akuti mangira anthu mumfunse kunena kuti kodi anthu anu ake atiwo amene akwamba kuti nkhani ndiyokhuza chani ndiyokhuza chitetezo. Koma tikapitano kundali fanda kambakali malisisuyi. So mwina pomaona kuti nthawi ija ya 2019-2020 anthu amachuluka ochita kamademo pana chigamulo chake chimasogola chimachoka kuti chakwasudwe barracks mwina DPP pano komanena kuti sitifunanso mademo amene ajazaoneke kuti sosi yake imachokera kuti tapita ndikumene kuti maona tikapatsa anthu ajamantha pandali zimachitika mukuona kunena kuti kutsogoloko anthu aja ngati adali ndi zida mwina zina nakasi anali anthu ozungulira ndi anthu andale ndachipani nawonso mwina ali ndi zina kamayambisa zinthu zina akhoza khoti kumene kuchaso kukhuzidwa. So imakhaso ngati njira imodzi ifuna kukaopsezera ukanena kuti ayi inuyo ifeyo muzo tikulamulira ndife mukachita chibwana zomwe munachita chaka cha 2019 2018 chaka chino sitilola pali zinthu ziwiri komano kumbali ya chitetezo MDF ndi apolisi amatha kupanga joint operation yotero kufufuza choma kufuna kupeza kutani kuti zinthu zidani ziyende kuti dzikoli litukuke. So sikokhako tipite madera osiyana kuli nkhani yokhuza madrag, kuli nkhani ya mowa umene ukuonongana, kuli zinthu zobedwa kukulowa zinthu zosakhala bwino. Anthu ali ndi mifuti yokuti ilibe ma license akumangotenga maiko akunja ndikumalowesa mdziko muno. Zofunika kuti izizi zipite madera ambiri akaseche akalande ndikugwira anthu amene akugwisa ntchito kapena kusunga zida zosayenera pa malamulo a dziko lino, chifukwa mawa zimakhala kutani ndikopsa kwake. Kuli magulu ndithu m'madera mwathu musiku asundwe kukhala kuyayi operation ngati iyi isasike kwena kuti ilowe paliponse kandi kumachinjiri kandi kundilande kandi kuti kandi kuchitipa pena paliponse pamene muli ndi intel kunena kuti apa pakutere chifukwa chokuti imathandiza katundu wobedwa wambiri ali m'misikamo. So kapita wa jamaka izi munazitenga kuti azipeza ndo ndikhandi dziko lokoma dziko labwino kwambiri pamene tamatiza kwasundweko tiyang'aneso madera ena apo maunikira ndithu kwakukulu ndithutu apa tione nkhani yotsatira pamene Yeremiya Chihana makamaka akuti amene wandasiwo kubungwe la Blantyre Water Board zikuti bwanji kwenikweni kumeneko. Nkhani ya Yeremiya Chihana
inayamba I think mu April pa 26 April pomwe ananena kuti apangidwa suspend akuti anapanga zinthu zina kumene kuziganizo zina anathink patali zinthu 6 ati zomwe sanafunse a board atanapita kukauza anthu ena kuti water board upasani chlorine waulere dera lomwe kuli kuvuta kolera kuno mavutika ndi kolera mutu ngamadzi mwina mwaulere pa nthawi kunoko mavutika ndi kolera makioski amene ali ngongole tiakhululukira ngongole akuti kaya galimoto yawo inayendesedwa ndi munthu wina ati board osadziwa akuti kaya director wina anamangidwa board osadziwa atanapasa suspend pa zifukwa zimenezo koma mphekesera zina zosatsilikizika zomwe zinayamba kumveka suspend jese nabwereka yayi achosa ntchito akuti anakana kupereka ka contract kwa anthu ena ake kubweretsa mamita amadzi zimenezo zinaliphekesera iyo akafuna ndi ndondomeko zitsatidwe zimezo nimphekesera koma anakana nakamba kale kuti kuyikidwa kwina kwa maudindo nkufuna kuti anthu ena mafuna kuti adzithokozedwa kuna kuti wetu tinakuyika pamene mbewe umakhala kuti uli mantha ndipange bwanji ndisangalase akuchipani kapena ndisangalase anzawo abwana so atatero anapita ku khoti kukatenga chiletso amakhalabe pa udindo tinaona satapita ku parliament kukafotokoza nkhani yokhuza amene blantyre water board kuyendera ma proposals amene ali nawo kuti ziyende motani kenako dzanali tinamva kuti court lachotsa chiletso injection ija yomwe ananena ichi nthawi yomweyo kunatuluka chibaluwa ku blantyre water board amene uja siwo amene uja sakuyenera kupanga contact wina aliyese or client sakuyenera kubwera pamalo pano abwera pokhapokha atakhala kuti amwita na disciplinary committee kuti za ntchito zomwezi unalalatidwa analemba kalati kungochotsa chiletso chonena kuti ine ajihana sakhaso kuwasi wa Blantyre water board kunatuluka kalata yolala so zati komanda amakhumbidwa zitatero adapitanso ku khoti ine ajihanawo komwe khoti la patsa patika ka livi pa chigamulo chomwe chinatulukachi chochotsa injection chisagwire ka ntchito ayemera jihana abwerereso ku ntchito pano pabwereraso kwatulukaso kalata ina ati kuwaziwitsa iyo yaule muno baligala ndi ku khotiku abwereraso pakali pano ndi CEO wa Blantyre komano zinthu zeti mukaona pamakhala pali ndali pasipo of course zili ku khoti sitingala kholeza mbiri komano ma suspension akakuziwa akachitika makampani abomamo akakupanga suspend subwereraso ku ntchito imakhala kuti kuongolatira kalata amangobwera ku disciplinary kuti angooneka ngati koma khoti amakhala pakakale chifukwa milandu yomwe iyi akunena wawayi itakhala kuti ndi disciplinary yoti disciplinary committee yoti china chake sichinalowerere si milandu yoti ungachosere munthu ntchito kapena kumpitisa kususpend komanso zinthu za mathandizo amene samalawi mwamvesesa komano afaja kuti disciplinary committee yommaipeza kuti apangakale ziganizo amangotumizira munthu uja komanso samapandiwa disciplinary committee amachita kuuzidwa chifukwa pali ma disciplinary committee mabungwe abomawo anthu amakhala ngati chikwangwani kuti anthu angodana nanu kuti apanga chiganizo ichi ngati wonge ku disciplinary committee koma chimakhala chachoka kuntunda kwa anthu andale mupange chakuti kumeneko nawonso angopanga chomwecho koma imatchuka ngati apanga disciplinary committee nkhani yake njoka nkhirana so kuma statutory cooperation iko akongota akupanga suspend imakhala kuti uzongolandira kalata siku lina kuti ntchito yako atani koma iwo afuna kumenyera chilungamo pankhani afuna kumenyera chilungamo foti iwo chilungamo akuchidziwa fa munthu kalakwa tumazidziwa noti ine zomwe timanga zizolakwitsani okha kunena pasi pa mtima olo ku Blantyre water board olo akuluakulu kumenekoko akuchita kudziwa kuti pali ndali pasipa munthu uyu kuli ndali pasipa ena kuyipatsa moto komano ngati zizi sizingatukule dziko komanso kupititsa kampani ya Blantyre water board patsogolo kuli mavuto ambiri akukanika kubweretsa madzi m'maderamo madzi kuti atuluke zinthu zosayenda kuti zikhala kuti ayi tikuyambana tikukangana tikukokana nkhani iyi I think potili ku khoti
tiona kuti zitha bwanji komano ndo timene atele anthu ena akuada kopya amene yuyu angapite ku court imagine amene yuyu angapite ku court kuli chocho kumbali kwa ndaleko so kumbali kwa ndaleko nakambaka lero zimapereka mantha kwa ma CEO nakasima CEO ambiri wanongosankhidwa ndi kubomako kuti ambiri wamathandiza chipani maoneti ndochepa omwe analoweradi okay anasankha koma ndogwiza ndi field yawoyo kunena kuti field iyi so nawo sazikhala ni mantha kunena kuti ndikapanga chako lichosakomera chipani ndekuti achipani andikwiyira mapeto ake pazipezeka macharges osatani osakhala bwino kunena kuti unapanga chako chakuti so kampani chakuti ipite patsogolo olo CEO yo kuti anene kuti ayichinchola kuika lole isapite ku msonkhano wa ndani sizingatheke kwambiri mwaoneti kwa ni mantha kuli nameso ndi anyamata ojia mukumulekelera ndichocho tu ndichocho zomwe zimakhala zovuta ndicho koma I hope kuti chilungamo pamapeto pake chizaoneka chifukwa koti nanena kuti nkhani yawoyi ndofunika kuti ipite kuja kukhani yokhuza timati industrial relations court chifukwa ikukhuza nkhani yokhuza ntchito etu chabwino tipumulire bambo Steve Kondwa Banda tikhetu kubweranso chigawo chachiwiri cha programu imeneyi ya Gwede. Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. Kubweranso mu chigawo chachiwiri cha programu ya Gwede ndi bambo Steve Kondwa Banda. Tipitire ndi programu imeneyi bambo Steve Kondwa Banda apolisi 4 amangidwa. Nkhani yake kuti bwanji. Kunalowa gulu lina mati malikulutsi amene akuyenera kuti atuluke mawa Friday pa sauti ndithu paredi koma uve kuti mwa anthu amene wawa amene akuyenera kutuluka mawa ngati apolisiwa anayi amangidwa chifukwa choti adagwiritsa ntchito certificate achinyengo pofuna kuti apite ku training kumeneko ndithu nimene zilili koma timvano zambiri kunena kuti kodi adapeza bwanji zidatheka bwanji amalowa bwanji tsiku loyambiriralo mpaka nakamalize training ndikapeza kuti awa ama certificate ngafake system ya Malawi police service imakhala bwanji tikhulupirira bwanji kuti amanalowa mbuyo analowa bwino mwaoneti komanso zikubwera kutsogoloko zikhale tizikhulupirira motani ndi munthu makhala kuti 6 months kodi paje ndekuti apanganawo training ngata chilachofika polisi akuchidziwa chilichonse chisisi chonse cha polisi akuchidziwa zinakhala bwanji kuti anthu ampana akamalize miyezi kandi 4 kandi 6 kupanga nawo training ndikudziwa china chonse chimene chimachitika ku polisi kenako ndikapeza nokunena kuti yayi iwo to ma certificate awo ngafeki lerolo mese zimene apanga wiki yoyambirira zinakhala bwanji chifukwa ndondomeko yake mwatenga anthu aja inde of course mukamatenga kamakhala ground kamakhala zachuluka mukapita mekujaku umese umakhala vetting kandi yani ndikumatengano even simachedwaso manebo kuti kupezereni kuti nkhani ndiyoona nkhani ndiyotani mpaka nakutenga 6 months ayi apart from your follower amene osanali kumeneko ko amaona zakalembedwewa aliso ni mlandu anagona pa ntchito mukamamanga iwo amene mwamangiramo amene munampasayo kuti iwe ntchito yako ndiyoyang'anira zimene zizi anagona pa ntchito anayeso ndithu anagona pa ntchito ndokuti nawonso ku polisiku ayang'anenso amene yoti anagona pa ntchito kapena process yawo ya polisi ayionenso kawiri simukama kampage munthu veti kuti asala tsiku limodzi masiku awiri atanyamuka kale because akhoza pira so khothu kapanga challenge apapo ndere mwaluza athu
taluza polisi 4 chifukwa cha wina wake anagona pa ntchito chifukwa ndakadziwa wiki yoyambirira ndekuti sizidakachitika ndendofunika kuti kutsogoloko ziyende bwino komanso maulendo ano mukamalemba polisi pakhale ndondomeko zabwino tiyeni tikudziwa kuti boma likasintha kumafuna kuthokoza mwina anyamata kuchipani ena makhanda anyamata awo koma tiperekeni mwayi kwa wina aliyense ngati tikudziwa kuti tizilembana ntchito m'bomamu mwina foti akuti ndanzathu tisamatuluse vakansi tidzingokatenga chifukwa munthu wina akalembera amakhala kupemphera kukwera phiri kusala kudya mukudziwa kale kuti ife tinalemba kale a Steve I think ndikutani ndikulakwisa ndondomeko yapanopa tiyeni tipereke mwayi kwa wina aliyense amene ali ndikuthekera kuti akathe kulowa nawo kumene kukuzuwa pamakhabe umazuwa be anangasiba mbwanga nda polisi neso azinezo pera pali zimene kuchitika koma isakhaletu 100% isakhaletu yani 100% ikhalele mungotengabe ochepa anako polisiko enaso mwapatse mwayi amalawi enawa ndondomeko imene ikazafika koma iyi sizinaende bwino siku polisi kokha kumaso mwina kwina kandi kuma school kandi kuti azionesesa pachiyambi kupanga vet ma certificates zacho nchizisamachitike ndithu kutatsala mawa lero nkumanena kuti chakuti payambirirapo amene akugwira ntchito adagona pa ntchito so zaka zinozo sitingamakhale ndi polisi yogona pa ntchito wapolisi amene okhala wachangamo timayendera maorders ngati bwana akugona pa ntchito anyamata sagona pa ntchito tu wapasiwo sapanga zomwe asanauzidwe amazoti bwana modzi ndewuyang'ane kuti akugona kuntundamo ndindala samakhala ni nyota akulephera ntchito yayi kumangokwera magalimoto basi kumakuti iwe akatenga kanjika yayi Jaga. Weneka ya pe kuntunda. Ya uza pasida salute tu. Basi ndikatodoka chereka. Nankumanya hata kuloza tutakutena kumangera ntchito ndithu ntchito izoleka wina anagona pa ntchito pa ngati akula akapume kula nyamata ambiri afuna ma promotion kula nyamata ambiri apita ku university mpolisimu apange ndi promoter amenewo ena akuzipanga apo grade woka mwina akula ena awa kumakaniko panga veti akapume Vamos Steve Kondo Banda nonenkhani yathosiriza amalawa ambiri akupanga survive kudzera kumaganyu mdziko muno. Kafukufuku wa International Food Policy Research wasata malawi ambiri mamiliyoni omwe akukhala kumidzi akumasiya minda yawo kulima ndikumakagwira ganyu kwa anthu ena kuti apeze chakudya chomwe chili chiopsezo kwambiri chifukwa chokuti zikuonjezera umphawi komanso kusowa kwa chakudya manyumba so limene ndi vuto lalikulu chomwe chikuchititsa kuti asiye munda wawo akalibe munda wa munthu wina amene ali ndi ndalama ndi chani ndikuti akusowa zinthu zambiri komanso iwo pa ulimi wawo akusowa zinthu zambiri so sikuti munthu amasiya adala kulima munda wake koma amakhala kuti wani aona kuti fertilizer sangampeze mbewu alibe komanso iye kunyumba kuti apeze mphamvu adye apita akalime kumene kucha palibe so ndofunika kuti tikamapanga ndondomeko zathu zonena kuti tikufuna kutukula anthu andalewa maMPwa tiziyang'ananso madera ngati amene wawa munthu wako mudzi kuti amene yuyu akunenedwa mu research imene iyi tingampange bwanji kuti apeze zosowa pa moyo wake kuti nayenso athe kukalima munda wake mmalo mopita kuganyu pajaona napo kuti chakudya zomwe andale amatitengera kumapeza kuti ifeyo tikupezeka kuti tikutengeka chifukwa cha nsima mukuona so chingapange motani foti anthu awawa ngasanalime wina walima adaliranga na kuboma kuti apatse chimanga chaulere akamati kuli njala ndoti amawerengetsera nawo so njira fa andala chama sangaso pangadala create njala cholinga chokuti akamagawa chimanga tizachemerera fakeni manena kuti chimanga si chinthu chokuti masiku anawa ndale adzitengeraso kumafuna kuti adzitipangira campaign adzitipangira abuse tidzikaima palaini tsiku lonse kwati uzoti chibera 9 koloko chimanga chomabwera nacho 4 koloko pofuna kuoneka kuti iyeyo ndi iyeyo so tikuenda kuika ndondomeko zabwino kuti
umphawi tikamakamba ufunde umphawi nde umenewo uunde umphawi tiuthetsa bwanji tiwika ndondomeko zanji zokuti umphawi ngati umene uthe fa amene ujayu akatukuka ndikulima ikha tikukhala ndi chimanga ndikukhala ndi zoyenera pakhomo pake ndekuti tiseva zinthu zambiri chuma chambiri kwa pakakhala njala ndekuti muyamba kuti mufuna mugule chimanga ndi ndalama zambiri pakhale transport yotengera chimanga yokupititsa madera kumeneko anthu okagawa chimanga chimene chonse pangeno khaso malawansi pakwena pamatenga zinthu zambiri pamakhala zinthu zambiri ndofunika kuti masitade ngati amene wasomango waponya kumbali akachitika kumano kunduna wa zachuma wakukonza chuma maplana zachuma kwa agriculture ndi nonse amene mukuyenera kuti muone nkhani imene iyi tikuyenera kuthandizana motani pa ripoti imene ndilomvetsa chisoni kwambiri kuti anthu mamiliyoni ambirimbiri akhala pamphawi foti akusiya minda yawo zinthu zawo kumapita kuganyu inafika saizi yonena kuti banja mwana ndi mwana imwe sangapite ku school koma makolo akumuwuza kuti tikapeze chakudya tikapangeni ganyu amene ujabwereranso ngati ayi ndithutu zomvetsa chisoni ntchito ilipo kwambiri ngati pali zolengeza nthawi palibe basi nthawi chabwino tathokoza bambo Steve Kondo Banda zikapo kwambiri amenewo ndi bambo Steve Kondo Banda kuunikira nkhani zikuluzikulu tinali ndi nkhani manga yoyambirira apolisi ndithu anapita kumeneku kunsundwe komanso a Yeremiya Chihana abwerera pa udindo wawo wa CEO wa Blantyre Water Board komanso apolisi 4 amangidwa. Ine ndi Tiwonge Nyirenda programu yake Gwede ndi mthokozi amene Sotin Masiopa amene ndithu anali pa makina. Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321.